Iawn, heddiw, da ni wedi bod yn cario ymlaen efo'r nodiadau bler yma, sef y creu lluniau de. Ydych chi wedi bod yn actio mewn ffordd o? Do, creu lluniau llonydd, mynd fatha dot i ddot mewn ffordd, creu llun o ddot i ddot i greu stori. Ie, lluniau corfforol. Chi ffion cyfarwyddo mewn y lai a chi dda yn byrfyfyrio a fi'n sgwennu. Felly allan ni fynd yn ôl at yn y dechrau os nesaf, sbio nhw, studio beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio. So mae gen i fatha sgerbwd am dros y glir wan, does? Achos mae'n bod o fanwl iawn, do. Do. Hefyd ydyn pnawn yma, da ni wedi bod yn helpu efo'r ochr marchnata mewn ffordd. Do. Sôn am sut be fydd ar y posteri, sut da ni'n gwerthu, sut fydd yr theatra'n gwerthu'n sioe hyn. Ie, gobeithio gen i fish and chips o'n am brawd i Gwynedd ydy. Ww!